Sipwe mut ngeni kapasen Kot epwe apungukich, correct-inikich, usun chok ach mut ngeni kapasen Kot epwe pesekich ika encourage-inikich. The Word of God a men watte an encourage-ini aramas. Mi pwari ngenikich usun an chan Jises omusano ach tipis, iwe ach tipis mi tottonuno, Kot esap chiwen chechemeni. Mi aiti ngenikich usun an God is for us. Mi aiti ngenikich usun an we are more than conquerors in Christ Jesus. Mwareiti Kot ren ekkei encouragement kich mi receive seni kapasen Kot. Iwe the same way kich mi mut ngeni kapasen Kot epwe encourage-inikich, sipwe pwan mut ngeni an epwe pwan correct-inikich ika apungukich. Non 2 Timothy chapter 3 verse 16, era, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness.